I kabedo ma an atye iye, anongo peko dit lera pa too tutwal. Teno wun ci kelo atela matek adada, kun kom adek ma en aye latela loyo tye i kine ki kom adek ki agaba. Ento kome en tye kito ni peko dit i lera pa too i lok me camcana ki PDM. An atyeko lok kany, lok me ngomwu ma pe obedo yot tutwal ento okelo kuc. I kacokke matin-ni, abimito ni ki i nge gin ma an abitimo-ni, omyero kuc obed i kinwu. Oniang? Point na me acel en in pe ipenyo ni pingo an tye alok calo Yoweri. Eh? Yes. Me acel, gin ma myero otimme pi oyot, sub-county chief winy bota kany. Nying jo ma onongo PDM i lira i Biwang Parish ocakke ki i kwota me acel naka i agikkine. Amiyo ki parish chief nino adek keken me printing me kelo me kelo i headquarter kany. Imwon nying jo ni weng kany wek wun wucross-check-ki. Ni man mene, man mene, man mene, man mene. Nino adek keken. Sub county chief man pa ka pe otimme an abi adoli amaki iye. An bene abidwogo kany inge nino adek me neno ni nyingi kimwono tye kany pien man tye public document dano niang? Obedo document pa jo Biwang Parish in ite ketone oko pingo? Wamito nenone pien kit atye niang kede ni wabinongo jo ma kikwanyogi ki oko ma pat ki jo Biwang madwong ki lok luwere ki pinyu. Dano niang ene. Me aryo, nying jo ma nongo myero gunong PDM ento pi ryeko pa executive ma ka megi gubedo ka loko dano woko. Nying jo-ni wacoyo kany ko, Sub County Chief kimini jo-nu priority me nongo PDM me alip 50 ma kobeddi tye i account ni. Nongo wan pud watye investigate jo-ni. Pien man dong jo mutyeko process woko weng ento kiloko giko ki ngo ki jo ma moo mako wanggi. Wuniang wa? Kiloko jo no. So en sure ni jo no weng gunongo PDM. Jo ma nongo dong otyeko program gi weng. Priority myero obed botgi. Lok mukene beneficiary 50 moni ma dong ogiko ni Amito ni kilwonggi-o. Pe kimwony nying amwona keken. Jo munongo PDM dano 50 moni ma ceng cani ma gubedo complaint tye i komgi-ni including lamera-ni kikelgi i nyim dano kany. An anongo wun wungeyo ngatti, an angeyo, angeyo man angeyo, angeyo man angeyo, angeyo man angeyo. Wuniang wa? Wucoto ngo wa weng. Ka dong ma dong wun pe wungeyone jago dong mina report. Ngo ma myero kitim? Wuniang maber, ID mono pe tiyo nini? ID mono pe tiyo kede namba cim, namba cim aye pe tiyo. Eh, ka iwaco ni ID pe tye atic, nongo ID ni dok obedo ni ma pe tiyo ni. Nongo pat inyi. So, wabieko police konyowa ki kwedo eno. Pien ka iwaco ni ID pe tiyo, nongo obedo ni. ID ma pe tiyo kit an angeyo kede en ni ID ma I kare ma imako cal-li, ci in pe idiyo cingi okunge niang wa en ni kene pe tiyo. Ento mukene ma iwaco pe tiyo ni weng nongo kitye ka yenyo anga ma wange mako ngo? An man myero giko, myero giko. Lok mukene ma amito waco botwu en aye immediately ma pe ocwalo kare mabor Wan pe wamito ni ciling ma president okelliwu wun lutedero wun lucan bank obed ka camone. Kit ka joni lok pud tye i komgi ni kiyub yere ko piyo oyot oyot kiyub yere ko piyo oyot oyot dok wuyer jo ma wunen ni laa doggi pe dwong. Awur matek mada ka wukelo lok i kom won kom Me acel, kibino ni gibino ka loko won kom, wun aye dok wudwoko won kom. Tekke dine maca otimme kit-tu, abibino amakowu iye. Abibino amakowu iye. So, wuyer ngat ma romo konyowu maber. Dano tye ka winyo lok-ki? Aha. Election myero otimme pi oyot adada. Mapatte eno, Lok me borrowing ID winy kany maber. Ka dong kiwaco ni me lego ID, ka dong an ID na dong olanya wacce pi tiyo. Cik waco ni. Dano ma i oda, eh, eh, dano ma i remona ma an aye anywalo, en aye aromo tic ki ID ne. Ka an acito agamo ID pa awobi ca-ni, eh, awobi ca dong pe obinongo PDM matwal. Ineno? Gin-ni kititowu kede pe ititowu? Wek wun jo ma wutye ka mino ID atata atata-ni, nongo PDM mo aye dong pe botwu. Ineno? Pien in dong imiyo ID ni woko. Rom imiyo latinni ni kicit neko. Ineno lokke? So ka in ce kiyeri ni in inong ibed beneficiary, ci ID ni dong gin owaco ni pe tiyo kit ma gin waco ni. Mogo cawa okene gwok wangi dong pe mako moo. Yeny latin me i ot. Iniang wa? Yeny latin ni kwene me i ot en aye lee kwede. Oniang maber? Lok mukene ma tye lok ada ki bot Olanya en aye ni jo ma gitye ki mon macalo wan, Ka dakoni ogamo PDM, in itye ki mon adek ci ngat acel dong ogamo PDM, kong kulot doko bot jo okene ni i odi mukene ni oweng niang wai pe ni an acel aye dong myero mon adek ki weng kunong eno pe time. Dano niang mino dong ituro cik kinyo en oloko lok ada. Pien ka an dong anongo ka pien co aye nongo polle bene pe nongo mon aye myero onong. Ka dong nyiki onongo myero dok ikob dok i ot pa ngatto mo ni, kob dok kuca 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 pien wan wamito gin ni orom dye paric-ci weng. Dano oniang maber? Co myero nen ni olobo guideline maber calo kit me kin ker. Lok mukene ma dong amito wacowu en aye ni gamente ocwalo guideline manyen. Kadi bed ni wun diki wubiyero jo-ni manyen-ne, ento ka oo i poko cente, gin gire ticgi obibedo tye, jo ma wun wubiyerogi-ni. Ka oo i poko cente, CDO aye obipokowu cente. Man okato macalo koko ma wan gang ki botwu coyo malo, wucwalo malo, ni kitye ka kwalowu. Wek wan nen CDO ma latic ca gamente-ni Wek ogud kong ciling amani eni-ni, ci CDO nongo neno pi wan. Ocakke eni, alip miya, alip milion 50 en atye i account ni, CDO iye obipoko i cimwu, pe joni. Wuniang maber? Yes. Ento tic ca joni tye ma gamente dok okati kede manyen. Ento gin pe obigudo kom ngo? Namba ni. Man okati macalo koko ma wan ogamo ki botwu. Wun wubedo akok kit wa? Eh, ci president owinyo. Wuniang maber? Ka abino dong ka loro lokka macalo gamente, an pe amito ni ka jami otimme, orii. Wutam adotwu ni eni otimme wa i dwe me adi? Oo, i opic pa president, naka lawu maca. Nongo dyere-ni wun wulingo ki lok pingo? Pien nongo ininyo aninya, man nongo pi peko ma dano tye iye, itamo ni kono ikatti kwede ci dong ikeng woko. Ko? So, ka lok mo okatti, kadi peko tye, ka itye kany, watye ki jago, watye ki CDO, cit iregister ningo? Ka ce dong gin oneno ni mito polic, ci ocwalo i polic. Dano oniang maber? Ento opic ma loyo PDM en aye opic pa RDC. En aye opic pa RDC. Pe opic pa LC5, pe opic pa ngati mo. Niang wa? Ento pien lutelowu ma wun wuyero ma yero ki piny kany, omyero wumi koko botgi gin okati kede i sub county. Niang wa? Yes. Co, ka jami otimme ci dok orii orwok, weko kwedone bedo tek. Ka gin mo otimme kodi, lamera ne ni onongo kiromo repi nyino i yo dilanga. Ca mukene bene kirepi nyino ento bene lworo waco ni. Onongo kiromo turo nguti i yo adilang kany lok acente. For that matter, OC lok aciling kala mego cani carry out more investigation. Ka kinongo ni jo-ni ogamo ada, pien ca mukene gin timo ni ngat mo munenogi peke. Ento ka adane tye, ci wan weko in iculo. Kele ka waco ni awobi-ni ma kilwongo ni Okot-ti should report to your office tomorrow for recording kong statement i lok kom mama min atin tye kwede? Yes. For recording kong statement. Ka ope, wac i RDC owac ni idwok ciling alip 200 pa mego-ni wun olanya. Dwok oko. Ciling alip 200 na mitte idwok oko. Is part of ciling pa Muzee milion acel. Kidwoko pi oyot adada. Pien ka ope drone nga ni wuneno gin owok kany wa, record ma kany tye very clean kobedi cani office of president. En na wan watye ka lok kany ni gin tye ka nenowa ki kunu. Drone pe kiwot kwede ata. Jo mucito lukola oneno ma dongone kibayo malo go, man ma titino ma wan tiyo kwede me PDM me moko ni ada jami wu kikwanyo. So president nongo mito wan taking action. Macalo latin me paco kit ma ane Dave owaco kwede, en tamo ni an myero atim ngo? Lutino ni weng omegina ki lumegina ngo? An atye ka tic paco. Cente ma kikelo pa lagoro pe nen calo mama ni en ladit-ti. Adada, adada, kica pe maki. Ee, ne, ne, nen kong lwar wiye. Kica pe maki. Ibinongo gin mo ma yang nongo myero nongo pe inong. Weko nongo awaco kombeddi cawa ni document ma tye bot olanya ma loko lok kom PDM me me biwang weng wa iketo bot police. Obedo bot police pien ka en ocito kwede romo editing nying dano oniang wa editing ngo so obibedo bot afande diki ni en obicito i police kunu kacel ki jago ki printing gano an amito ni wun jo me biwang obino neno Wuniang wa? Gar me PDM weng an over bot OC police kenyo. Wan tye ki MP mo ma waco ni agago mito action. Huh? Yes, an ka abino kany dong amito action. Lok mukene ma amito awac dong botwu. An amito ni man dong pe lok me PDM tutwal. Oh yes. Nane kiwaco ni ciling million acel pa muzee Gin dong winye i kingi. Ka dong giwinye i kingi pe dok elwongo an RDC. Niang wa? Atye ka mino directive aryo. Me acel, OC, Olanya biketo cinge i nyim OC ni biculo ciling pa muzee i cabit adi? Amiyo cabit aryo keken me culo ciling pa muzee. Cabit aye adi? Aryo. Nongo ciling myero obed bot muzee. Ento investigation i adot ma dong aneno wumiyo ni weng nongo tye ka wot anyim. Nongo tye ka wot anyim. Ento bibedo mabuc ma woko. Wuniang wa? Pien ka waketo en iye kobedi Pe obinongo yo me culo gin a muzee. Gin pe obinongo yo me culo ciling pa mego can ki mukene. Dano tye niang maber wa. So muzee wubicito i police olanya biketo cinge ni en biculo cente ni i cabit adi nyo cabit aryo keken. Ka ce dong pe oculo police obigoyo cim bota. Obigoyo cim bota ci in ibineno action ma obitimme. Ka dong abino abino ka Loro lokka, wan kobedo tye i piny me iye macalo liro ka too tye i area ma an aye aloyo, an peya aneno indiscipline mo ma wun wutimo. Amito apwo buli ma tye kany, buli ma mewu wun ludito ma tye kany-nyi, pe iporo buli me liro ka too sub county ki buli mukene ma gitye ka timo bal madongo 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 madongo. Ma nongo lano nying Catan. Amito wun lutino wumedde ki mako pwony pa ludit muteggi. I yer man ma bino-ni, pe wamito kukukuku. Gin lawu otimme i kom boc ma ka mega RDC kany pe obedo gin maber. Ka latic pa gamente kulu kwanyo pala ni ecito cobo RDC, nongo gin maber eno ma latin-ni romo rwenyo ticce. Kakare mogo pe kibileyo ka coli bene dok. Pien ngo? Mato kongo lulego pe iromo woro laditti. Ci wun lutino pe wuwek politician oti kedwu me ngo? Me timo bal. Ka in itimo bal la politician ca nongo dong pe iye. Cwak dano ki i cwinyi. En aye in itimme ni icwako arwokke mono kwiri ni kata megi ni keken aye kato. Obedo calo te waco ni bol kwir kany nongo bene tek tek tuko. Ngat kicel dong tye ki candidate i cwinye ko. Yes. So pe dok ibed adange tutwal timo ngo timo ngo timo ngo ma ma kelli bal. Ka ikelo bal wan pe obitenyi, police pe obitenyi ki bimaki. Mito awacciwu ni gamente obedo calo mapat ki PDM odwogo lucap me angwen Ento lucak me angwen-ni pe dong bigedo ot kiti, pe obipuro yo, pe obitimo ngo. Kikelo me konyo kor ciling me PDM. Cen-nu dok pud obidonyo i ot botwu. Wuniang maber? Ma kadi in inongo PDM kadi pe inongo, cente pa gamente dok tye ka bino mukene ma kilwongo ni NUSAFO. Miyo pi man, awacciwu ni dano obed mot, wuwek lok me mone i kin gang atata obed do. Dano owinyo lokke? Macalo ladit Yoweri Kaguta Museveni otimo jami mapol tutwal, wun wungeyo, an pe amito wacone. Ento peko ma botwa kany en aye joni ma ticgi otucci. But gamente tye ka temme, tye ka temone ki tek tutwal. Ka gudowa ni eno olony ma ki deploying mwony barak malo kuca, wan obedo ki kuc. Ngomwa tye maber malo kany, ento joni pe ye ni wan wati kwede. Miyo alegowu ni wutim ber wumi ki Yoweri Kaguta dwe. Wek otel kor mwaka-ni, otel mwaka-ni, pien tela en pe yot. Tela tek twatwal me gwoko dano, dugo dano gang i kuc ki tiyini pe obedo gin mayot twatwal. Dano oye bolo kwir bot Museveni? Apwoyo matek twatwal, apwoyo. Ka dong agiko, wan watye ki latin pa Museveni botwu kany. Ma latin awuni onyolo. Watye ki member of parliament, member me parliament ma kiyero ki i Uganda mapapat 550. Ento ma mewu ma wun wunyolo kany ma pud wuyero kicel keken ocito i parliament i nying Akello Beatrice Akori, Yoweri waco atin in iryek bin i ngeta kany. Okwanyo en omino en position madit ma tye i opice macalo minister. Dok bene minister pa president. Leb munu waco ni minister for presidency. Wan ogiko neno minista naka i kare pa Winy Dolo kede pi keto gin mo peke botwa kany. Ka Lubanga ominiwa enni, watiyo kede kono. Ento koko wa myero kubed tye bot luwer ni agaga odit minista acel keken pe romo kede pi keto. Imeddi wa ngat acel dok i kom anga? Kom akori. Kede pi keto. Yes. Pien ka watye ki ministers aryo, nongo konyo dano. Akori kwede deno can. Nen ka ocako ki cako ki wang wot kuca naka rum piny cako naka ki boda nam okora naka i lango ngat acel keken aye tye ka wire. So wan bene ocoyo ripotwa macalo jo ma gitiyo i opic pa president ni gutim ber ka iye wa tum maber. At least okwany lutino aryo omingi position obedo keto. Pien kit gum district kene titidi ni tye ki ministers aryo adek kulu. Ci wan kanyo wabolo kwir maber ni kunu. Ka diro wabolo kwir maber ka igen wan bicwalo gi macalo team ocit naka bot Yoweri kikoko akoka bote waco mine wa position aryo pa minister nyo adek wek tic obed ngo yot. Dano niang maber, ci dong wun ki bot lakori kwir. Pwoyo matek tutwal. Pwoyo matek. Wan nyingwa tye ka balle ni wan tye ka buro dano ni pe kibol-li jo mukene kwir. An pe aloko pi ngat mo. Lok aloko kany alegi walega ko? Yes. Ma lega na bene romo dong bota. Ka pe itiyo kwede bene nongo en ni enu. Ento an macalo latinnu ma kicwala anyim Ma en akore bene dok ocwale i opic pa president, nongo aneno ni ka obedo kiti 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 bedo ma ngo? Maber. Weko tic ca jo ni honorable acwiny anga gini bedo mayot. Dano niang? Lok ka ma dong amito awac me agikki botwu ladit Kite, an abedo i kacokke mo cok kumalo kenyo ci ladit mo owaco lok matek tutwal. Ni gin itye ki ambulance muto kany, mutoka man ma kwanyo lutwo ci owaco ni pingo ambulance ni pe kiyubi nyo kikelo wa manyen, ambulance manyen kikelo i district dong dong boti in ladit chairman me cito pien Area me Paimol omiya ngi ngo gini mito cok ki kalongo me alwai. Ento ka two omako dano ki i pye got ca me cito i ot yat kalongo onyo kwene o oyoyoti ma ambulance pe. An angwinyo angwinya macalo omero ma tye i tela. An ageni ka io kunu pe ikul wii piny ka nyi ini tye i teri ka mabor papat alira pa two tye pien polle tye naka kwene naka te got ka can. Dano oniang maber? So jami ma ladit lobo okelo piwa ma tye i liro ka two kany Lubarane waco ni protecting the game ni kigwok gin ma dong otine. PDM bene nongo lanya gitye ka timme kwede ata ata-ni. Ma ka wawaco oti ki cik, lutino eni pe. Lutino-ni peke. Ento dong wuneno ni Acholi oto tum woko. Myero kikong wigi ki cik iye. Iwinyo wa? Kikong wigi ki dok gin myero gubed jo ma wor. Jami ma ladit lobo okelo kelo te dero wun pe wuromo loko keto nen ni gin obedo gin na megwu. Ci pi man, an amito akwany kare me pwonwu matek twatwal. Cases mukene me PDM pe okati kany. Wadwoko dong bot Jago i Sub County. Ma tekke Jago pe idony iye, tekke tek wok wek an abin. Tekka tek wok ma pe cobbe wek an abin. Te lokke ni investigation i kom Olanya ki jo mukene pud bimedde cito anyim. OC Executive pa Olanya abic-ci med ki paricip weng myero guco statement. Gin co coyo statement. Ka gin ocoyo statement no ni weng ilwonga wek abin. An romo bino ki UP adolowu weng ena wun pe wuwaco time i kom joni. Adolowu. Pien man gin na president mo okelo ni wek eryem ki can. Wun pe wuromo tuko ki cene nu. Man ciling alwak. So all the five must write statement. Okot aye myero ocake. Okot karan ni en aye myero ocake. Pien lamego in itwo wii oballe. Pe wii ma naka yam bene pe oballe. Yeah. In itamo ni dano ma tye clear headed kite ni romo romo bolo nyini in in gire olanya in latinwa. Man a ki gangwa aye. I aluru nywal i bar dang, gang culo kinyo. Parisi bene a ki bota kunnu. Ento an pe atiyo pi wat. Iwinyo wat? An ka mito kelo ni ati piwu. Wuniang maber? Ka gin timme ni RDC a ki ganggi kunnu, niang wat? Yes. Tim gin maber me ilo nyinga aye ni atye ka tic i Lira Kato, jo Lira Kato mara mada. Ento pe ni Pien ada awinyo lok kuman ni jo-ni lupiny wapiny, won RDC bino bene nyo ducu jo piny, ento an papat atye. Dano oniang maber. So pi lok man, amito apwowu matek tutwal, wujol lucungu ma gin bino ka timo kampen kany, pe gitimo aranyi, pe wamito celo dano, pe wamito timo ngo. Ka ngat obino, cit awinyone. Eh? Yes. Ka oo i nino 15, a ko odiko con wek kapena kong obedi. Ka imito ni akor kukati, president kukati, ci pe icit ibol okwira wa i nino no, jono poto. Ka opoto ci in dong cingi wii kite. So bolo kwir obedo gin ma pire tek tutwal. Dano oniang maber, oye wek agik kakany i nino ma tin aniang ni wun cwinywu cwer ada. An cwer cwinywu ni macalo gamente wan gitye iye. Anwoyo dok anwoyo Jo ma moo pe omako wanggi ma kidocing gin loko ma kicoyo nyinggi kany omyero obed priority me nongo ciling million 50 ma tye i account ni. Jo mukene kimedo i komgi ki lok procedure ka giri mono obal loko kidwoko wa i group kit ma lamera ca ni waco ni kidwoko wa i group, group dok okel ngat mukene pe in ineno ngat moo omako wangi ci icodi ki dog yo kenyo. Ka moo dong omako wange, ka dako naka in iwaco moo omako wange. Agui goco mo ma i dano. So lokke moo omako wange, ediko pe wamito. Pien in inyeko tic me malaya paco. Nongo lokke ni kimiyi position me culo mot. PDM pe kiloko ki miti. Iwinyo wa? PDM pe kiloko ki miti. Ka anongo ni ngate mo tye ka ronge bot jo manyen ediki maca, ni pien ni moo omako wange, abiangolo nyingo. Gurup iyiko obed ki twero me yero dano. Dano owinyo lokke. Aloko lok mapol, ye wek apur dok lutela ma tye i rwom mapapat. PDC ni tye kwede, MC2 gin Ma ma naka yam pe arotte ki muzee ni, ento arotte ki muzee ni i ripotte. Latit jago.